lam sogo haino hai tini ni ketal blogo ke tabuno bachoi pai drom kharo khorong ro suoi ke ta papul no sa na nai tongo suji songja ke yang ke cha muthungi dir kapi nanglanya bage joto no ke tabo puila cha nang yasin sang papul no suji sari ri gena olo ke bosin cha ro nugi fono horlicks ungjak te sanai tongasi ke ko yang on hari pi pura han sa kala thas ke muthungi ti ha ke phia bang to doksa sinang do haifano tini ke pini yak ni nangi nasinai ge yang pi achuk jak hona papulo bo chai tong kham se papulo tam saidang nong no horlicks jak tei cha no se biscuit fulei tabo chawi tong hana hala naisik de pi mai somani bo ma ke song puila mai no mane mai rom no ta tei ro israp cha somoi jompu ge ekdom kosom rei norom kheton da ke haike mai songka ke mai te mai kesang khebo ragya phunta hanya bagai ko mai norom tong puk mai kesang go phano ge baksa mai kesang go krak ni ada sa e abun bagai na re mo haike songputa pi sob somoi na haike mai rom no puila srapcha somoi ton pho abun pore song hunta ge botabo mai rom se som tong ko ge yang hamani khojaya go ekdom tei line ti phayang to ha hini bagai mani khojaya ko ta kita fungni sona bagai mai bo somoi to nuda re yang ke baksa basi basa ba ya ko songke tini sande singke ba office book ri bini papulo khai sida yang osha urimang liko nasibe thusi to hoja ka ro nin chocolate nin rasili asuk khna to kheta moi tomase ang phairu hanai tasi tamle na hadi ekdom lasi jagai ang rengya hanai he sawi jongta ase ang phaisin ke sida khna to kita moi tongma le tas tam lang dia na hadi jotonon dipur kaham tabung ke chung thana nai tong layo kisa taw no iku yang reading ni no khapakha je jisini samung na ma ja thangnai je papulo bui ko reading ja bo thangnai pi bo thangnai camera kisa chunai haing to katam dani bagai kopi hakia gasung taw thanglai garana enoro no phno ni thama jaga nai tongdi nongkhori phailakhia nokni ke paplu ke ano yak rom chakte an pulogo pi khmai tongo te kukuibo himai tongo ke norong tini ang kaham ke biuro phatani phunuk simangla ke je phunongma mane abono norong kisa phunogui tongo ke buni buskango video ro khaina ngi kisa lasi o hediba borok dol ke tabuk to haino durga puja ni shopping ro khainai kobama borok no tongo kobama borok no tawono phaijak ma ke haini bagai buni buskango video ro khaito ya kisa mane lasi uta ke tabuk thang tonglayo tabuk ke lamao lunch hai no hai jo tono no shari kaham ke sun taw no thangai akoi phai taw ke chari ngai tongkha ke ko ke yango reading tongo khne ro akorok khalei tini ke ostobolo program tongo norok saimana indigenous food festival choliwi tongo aro hnai ge borok ajagan thangnai bo ke bini busajak nongo ko sele bo bai khorok ni thangnai hnai ge bo ke dress of change khaili asuru khnai rok simi taisa kaham ke khalei tongo ta ko ke yang pi hingke horni bagai mamoi songna bagai ready khai tongo ke yang papulo no dal charana bagai dal boksai ri regra khatai ko gete wahan mos den khaina po haini bagai ko moso te hasing najak moso tam kom taisa rono saiminya ro no haima tongo khnai ro akro khali paibe kha kukui hingke botai sapsa tongkhe no nongkhor nai tifu iko nai de omo hungkai airtel stream fiber abo unlimited wifi po pura ekdom net kaham angmia video upload khaimani abo pura sat chakasi thamu pura ekdom o wifi omo ekdom unlimited je support use khaji je support ko de net paya ta ke kona hare pura omo manyo mia video upload khayo pro sat cha thangbayo logi no ke ta o ombaino upload khaitong video nai de unlimited wifi mo hai wifi ekdom belek no kaham ke angkha ekdom chaja suka mo wifi no watching video upload khaima se login sat chari thangbayo asik kaham unlimited umte hai wifi nango ko hingke nongkhona ni nai tongkha ke jongno thangya sinchikang tata ri tongota papulo no bo dakti no phainai hinai ke ta video kahmai khaicho di do wa thasun thole e
O video ke kukui video khaimani se abono se angno rono phunugui tongo tini food festival o angbo phaina hanai tongmani tamni bagai hingke paplun bagai phaimandia chere ganang haidiba horogo chaya aboni bagai angke borongo thimotin chana nango thimotin thuruna nango haini bagai ang tini o jaga sokaliya kukuino video khaito budi hini sairo hama bagai se kukui se video khai re phaimani abono se angno rono phunugui tongo da hingke borok phaidrobo no mondir rok boktikari tongpopo hingke borok ke program kaham ke tisawai talangna hini haimani se hingke borok lerjagai video se kaham ke tisawai manliya phungke haifano je phatharo je sokhaimani hingke kisa kisa video khlaimani abono no kisa norok no phunugui resiwana hanai phunugui tongotai ko hingke naibedi tabo kukui video khai tongfru bini bwskango se ataromai se basajak phum ke amse bokhe lasiwi video se khailia pui ko nahade ataromai hingke norok saiman bai khana ataromai sabo gete keboya sini bukhuk rongoli bai gatham kothma kok brok to ke khainai obono ataromai ge bini bumung soitamo abo ang saimanya ge je kok brok film jaga bino ataromai hini mane aboni bagino ang bobono ataromai hini to hatai ko ataromai singke ba haidi ba ataromai ke jotono sino ke ataromai o jaga phai program bobon night of futa hingke yango ke wan sarok se hono gup gup ke box tamoi tabo phone bon ke motai rok tongko purna hade no mar ke mosalai tamjani rok tonglayo chapmani o khangrai rok no kaisa na tamjani asung mar marunglai 2000 years later hai no hai jotono no phung kaham tabuk mepi phuni mai mo song tongo hingke yango hingke cha muthungui tongoi ko ta phuni cha nanglai na bagai hingke cha nanglai gra nata hingke tabuk hingke ang macha nai pi songke kuku songke tabuk cha yakho borok maya khuya hanai hingke ang saijung se cha nangai tongo paplo na khe chari paikha sengke phungo delo na mai chawi loi haini bagai dati na mai o khuyo hingke borok khe cha ya tongmo na borok he di poroko si chao robot do babot huro robot panya bui hai rengja jaya haifano tamna nai tongo guitar kukuini hingke jerman matui tamoi nai haino kisa tamna rok sok tongo ang ati rok hingke ayang parao thangka hingke ko ani baini buslani bota mota hingke oro hake kukuini ko tamoi tongo ta hingke tabu kisa tamoi rok nagi na kisa sok tongbola angle hini bagai kita norok no manti mai ati phono phunuk nai hingke norok phia bota moni ditu Tusi tongko bas ya ko sasaran kita tamu kasih kayak kayaknya ini pun nato kenapa ya sir oke burung mukisa oke Regawa hanya rinya aja. Nara. Gan gun keri hanya rinong. Tamu nyanyi musung ke di mana ringnya kisah tamu nyanyi musung awa hanya tuh kisah tamu nyanyi kita rungza saya bom haki rotam haki dah yak ber haki dah saimi ya bom haki tam deh tak ada ipo
Kable noida. Bato sidi. Iko ning kita tamu tongan. Renti ya tiri jogo. Tam phagi kisah. Tam phagi deh. Nang lek kereng bula. Tam mau ya tar. Ya, उसको लो टांगे दी बने Oke, ikota, suno. Jeman mani an jeman man tam no kan no dan zaza ya pia bahanyo polta kiri jongha ke asuno tini ngai thangsinai khumulungo ngai haine bagai tabung nongkhori pai kheko kuibe baksa ngai bini office thangjawnai a jagao babulungu basangno phaina phainai tabo ke parani phainai ngai thangtonglai ko china auto hai sokpakia tai ke be chin nok ni kakano obo mane an thagu kojani busla tangga ko kuisungno daily no thangpuro phaipuro tunong ke taw sokpajak ko ni office ngai ko koi samung khlai tongo bini je nangmani samung rono ngai sengke papul bai khorok nei achuk lai haino nasinglai tongai da papul ke mirik lamani yang wasi haino dan jap tongjau khabo khaje jaga phano na hari Mia horo phun khajak amano mukhitung ro kisa kakani yakti ro hodi hinai haine bagai amatam tam mukhitung ro ka humale hona mandai bokong tem phrai bokong ro mu phrai bosai rokta tei bisingo khakulo ro tongpu khakulo krak ro gasake ama maya khai ro horo na hadi inge tabu kisra kolomani mar kokino office haino phen no bor bos kang khe achugui tongo papulon buhana nasinge inge bo phakino thangpai sinai O jaga wed dok sujangai tong ke papulun bagai wed chuna nai tong mane ke tawo wed dok krok sobai nago thanai papulun bo pa hakino ke tini bagai video asu jorji mong steiner o next video nai na bagai nasin tong di ke jotono na bele bele ke hambai ani video kulen se pathe jora nai tong bagai